Maka ketika di tengah-tengah Urwah bin Zubair melaksanakan sholat, teman-temannya memotong kakinya, kemudian dibalut, diikat, tetap dia dalam keadaan melaksanakan sholat sebagaimana mestinya. Ketika salam didapati sudah beres semuanya, kaki udah terpotong, Urwah bin Zubair tidak merasakan sakit jika dia melaksanakan sholat. وكان الإمام علي بن أبي طالب إذا توضأ اصفر لونه فيقولون له ما بالك يا إمام يقول أو تعلمون بين يدي من سأقوم. Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, beliau jika melaksanakan wudu pucat pasih wajahnya, tampak sangat sekali ketakutan beliau. Maka ketika ditanya, apa yang membuat anda takut? Kenapa anda pucat pasi? Maka beliau menjawab, apakah kamu tidak merasa dan mengetahui di hadapan siapa aku sebentar lagi akan menghadap? Kepada siapa aku sebentar lagi akan berdiri? وكان بعض الصالحين كما ذكر الغزالي في الإحياء يقول لطعن السيوف وضرب الرماح أحب إلي من أن يخطر لي في صلاتي خاطر من خارج الصلاة. Al-Imam Al-Ghazali menerangkan dalam kitab Ihya, sebagian orang soleh berkata, ditikam dengan tombak atau ditusuk dengan panah lebih aku senangi daripada ada pikiran, lintasan, was-was yang terjadi dalam aku melaksanakan sholat. Aku lebih senang ditusuk daripada mau mikir yang tidak benar dalam sholat. وقيل لبعض الصالحين أيخطر على قلبك شيء وأنت في الصلاة قال وهل هناك شيء أحب إلي منها حتى يخطر لي في قلبي. Di antara sebagian mereka ditanya, apakah ada sesuatu yang kamu ingat di dalam sholat kamu? Maka orang ini menjawab dalam keadaan terheran-heran, apakah ada sesuatu yang lebih aku cintai dari sholatku sehingga aku harus mengingatnya di dalam sholatku? Tidak mungkin aku mengingat yang lainnya, karena sholat adalah yang paling aku cintai dari segala-galanya. وهكذا كانت أحوال أسلافنا الصالحين مع هذه الصلاة العظيمة فكيف نحن اليوم معها. Begitulah orang-orang yang soleh bagaimana melaksanakan sholatnya, menghargai sholatnya. Dan marilah kita koreksi bagaimana kita menghargai sholat kita dan bagaimana keadaan kita dalam sholat kita. ولذلك إذا وقف أحدكم في صفه للصلاة فليستشعر أنه بين يدي الله سبحانه وتعالى يقوم. Karena itu ketika kamu sudah bergegas berdiri mau melaksanakan sholat, rasakan dalam hati kamu bahwa kamu ini sebentar lagi menghadap Tuhan kamu, Allah subhanahu wa ta'ala. سأل بعضهم بعض الصالحين كيف يكون قيامي بين يدي الله في الصلاة فقال كمثل العبد الآبق الذي هرب على سيده ثم لم يجد له مأوى غير أن يعود إلى سيده فيعود إلى سيده منكسرا خاضعا مؤدبا أو مثل الولد الذي أساء في حق والده فهرب من البيت فأخذ في الشوارع لم يقبله أحد من الناس فما وجد إلا بيت والده كيف يرجع إلى بيت والده منكسرا خاضعا مستحيا كذلك وقفة العبد بين يدي الله في الصلاة. Di antara mereka ditanya bagaimana perasaan hamba itu jika mau melaksanakan sholat. Maka dia menyatakan bagaimana seseorang jika menjadi budak yang lari daripada tuannya, melarikan diri. Kemudian dia pergi kemana-mana, tidak tahu jalan dan tidak ada jalan lain kecuali dia kembali kepada tuannya. Atau seorang anak yang dia tadi itu lari daripada orang tuanya, tidak menghargai orang tuanya, punya salah sama orang tuanya, dia lari dari orang tuanya, masuk ke sana ditolak, masuk ke sini ditolak, tidak ada yang menerimanya, tidak ada yang bisa menerima dia dan membuka pintunya kecuali orang tuanya. Anda bisa bayangkan bagaimana hatinya. Dia penuh harapan orang tuanya memaafkan dia,
dia merasa sangat bersalah di hadapan orang tuanya atau budak di hadapan tuannya. Itulah seorang hamba seharusnya ketika dia sudah banyak melalaikan Tuhannya, tidak ada pintu yang bisa menyelamatkan kecuali dia kembali pada Tuhannya. Dia masuk sholat dengan penuh harapan untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. ثم جعل الله افتتاحها بقولنا الله أكبر حتى ندرك أنه ليس في قلوبنا أكبر من الله تعالى، فإذا قلت الله أكبر فاستحي أن يكون في قلبك شيء مع الكبير تعالى. Kemudian jika kamu sudah memulai sholat kamu mengucapkan Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Jika kamu mengucapkan Allah Maha Besar, apa yang kamu rasakan dalam hati kamu? Adakah yang besar selain Tuhan kamu? Adakah yang sebanding dengan Tuhan kamu? Malulah kamu jika kamu dalam sholat menghadap yang Maha Besar tapi masih mengingat yang remeh-remeh, yang kecil-kecil. Maka Allah yang Maha Besar selain Allah janganlah kamu ingat dalam salat kamu. ولذلك قالوا إذا كبر الإنسان في الصلاة يرفع يديه ويقول هكذا الله أكبر، ففي هذه الحالة يستشعر أنه يرمي كل شيء سوى الله وراء ظهره. Karena itu jika seorang hamba mengucapkan Allahu Akbar, dia mengangkat tangannya, Allahu Akbar. Itu adalah sebagai lambang lempar segala sesuatu daripada Allah, buang semuanya selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya satu yang tinggal ketika kamu melaksanakan salat, Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. ثم تقول وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض، فتتوجه بقلبك إلى الذي فطر السماوات